Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Some people dey for this life, eh? No wonder our President Muhammadu Buhari say they are lazy youth. Somebody like Idris Abdulkareem now, upon music wey you don play, you no get one single house. Upon music wey you don play, you no dey see dem P Square, you no dey see dem Terry G, you no dey see Timaya, e dey show him action. Na only you know how to smoke igbo. You smoke igbo reach like those men. You no dey see dem Davido. You no dey see dem many many great great artists wey dey Lagos, wey be say dem get mansions. You come, you wey no be Edo State, you wey no know anything about Edo State. Okay, dem don give you small money again, dem take give Owamagbe money. Now you come dey para, dey para like say you dey craze, you dey mad. Wey dey worry you? Are you from Edo State? Is your father from Edo State? What is worrying you? Where you know for Edo State? When you just come because you see say you wan get name, who go buy your music? You never hear say Owamagbe fowl no gree buy? Na their Kanko CPM member na dey buy am. Do you think say a good musician, if he sing record, the whole world e go shake? You know how many we don sing wey shake the whole world? Your own wey shake the whole world, you no run comot for Nigeria go stay Ghana? If you be strong man, why you no stay town? Make dem get you arrested. When I yab to already, they get me arrested. They put me behind bar. I solve my problem by myself. Idris, you are a stupid person. You are an idiot. Edo State wey you no even know about anything. Now you wan tell us. As of 2015, you come Edo State. Do you know how Edo State were, the position wey Edo State dey that time? Then now you come dey sing yeye record, you dey mad. You are very stupid. You are an idiot. We don count you join the liability musicians for this town now, for this country. You are a member of the liability musicians in this country. I dey tell you, you be like say you no wan hear. So make I first just, I will tell you the day wey dem born you today. Yeah, my brother, you know why me I play that thing? Idris Abdulkareem. You no dey shame say you no get anything for life wey you don do for this life. You are a liability to your own community, to your state, to your country. You come just come, wetin no concern you, come dey interfere, dey talk to the governor, technocrat governor wey dey help us, wey dey make Edo State dey grow? Do you think we want to live like you people wey be jihadists, wey be Fulani people, wey dey kill people? You just go dey paraya. Na only you dey craze, you dey mad. You no know your mates. Okay, because dem no give you small money again now. Abi dem don see you don dey $8,000 gang. So you don dey $8,000 gang. That's how you join am now. So you just come. You come dey sing. Did you even come to Edo State to come and verify before you collected money to sing that record? Did you come to Edo State to drive your car? Even though whether you get car, you no get car, I no know. Me no get car, no problem. But they let you know now. You waka pass Edo State, check whether Obaseki dey work. You just go to studio because na only you know how to sing. No worry now. Two of una, you with Noah Magbe, the way I take flog una with my music, eh? No be hip hop una dey. We go dey the hip hop together. We go take the swag, take the hip hop, take knack ourselves. Don't worry. Day dey come when be say una go realize. That means you talk say you be Fela. You want to act like a Fela. You are a saboteur artist. You are an ingrid musician. An ingrid musician. Na him dey join band. Since I was born, I never join band one day. Na the good road. That is why I no reach. When Chieftain Anenih dey power, I talk to am. That is era of PDP. They get me arrested. I no run comot for my country. I stay gidigba for my land. I solve my problem because I want my country problem to be solved. That is why I sing that record. When you sing Nigeria Jaga Jaga, they just shake you small, you no move. You come dey talk wetin your eye no reach. Well, Abdulkareem, you are a disgrace. You are a negative Nigeria. You deserve to flog. You deserve to cast out away from this country. 17 years ago, Noah Magbe first do this kind thing wey you do. And he repeat it again 2019 now. Do you think we are happy? Any person that is doing good in this our state, in Nigeria, that people want to remove him, God will remove those bad egg away from the righteous in Jesus' name. Forget about you are telling us this or that. Some people are telling them they are prophet this, I say they are this. I want to let you know, prophet started from the heart of man. Wetin Oshiomhole do for Edo State when you wan tell us? When you come dey sing record, you come dey talk to the technocrat governor, governor wey dey pay pensioner, governor wey dey pay civil servant, governor wey dey make everybody dey happy, governor wey no left from his right, governor wey be say e no want tout in our state, governor wey no want agbelorism in our state, governor when everybody on the 21st e don pay everybody, civil servant are enjoying. You just come, they give you money. That is $8,000 gang. You don dey with $8,000 gang now. We don add you join Owamagbe now. No worry, I dey cook una music. I be no first sing am. I will close that one now. No be government give me money to sing am. I dey manage by myself, but I go close that record now again. I go add you join the film. Then make I flog you well well. Make you know say what you did is very bad. You have to kneel down and go back to studio again and tell Edo State youth, Edo State mothers, Edo State father, Edo State unborn children that you are sorry, that you made a mistake. Otherwise, unborn children of Edo State will quarrel with you till you die. You will never inherit anything in your life. You will be liquidating as Oshiomhole is liquidating. So, do you know Oshiomhole is liquidating? You don ever see any person wey dey chop for on top of plate, later go dey chop for ground? Oshiomhole wey no chop on top of plate, na ground e come dey chop. You come dey make noise. You come dey make noise. Abdulkareem, eh? I never know say you are like this. You no see Timaya Palace. You no see the P Square Palace. You no see different different artists palace. You no see Money Palace. Show your palace. You are international musician. Me, I be local musician. Right, no problem. Because if were to be I'm in Lagos, I would have exposed. I'm in local, I'm in village. I play since I dey play music. You never dey play music. I started my band 1982. Check out the years. Na children wey dem don born that time, dem don born pikin finish. When Owamagbe first fuck up, me first tell am say shit for Ikioba market. If you shit for market, where you go shade? Say na cockroach chairman, no be mass chairman again. So you don add yourself join the gang, and we go fuck you up. We go take music fuck you up. You know music? You even know music? You never dey hear people wey dey play Fela music? You no dey hear Burna Boy? You no hear Burna Boy when dey talk good thing? You with dem na mate? You no see dem Davido? You no see your face? You no see as you come rugged, become madman. Later on, you come dey beg money for street. So you dey hungry now, now you come go dey praise people wey be say dem dey destroy our state. You dey say make dem no vote for Obaseki. Wetin concern Agbelo with overload? Wetin concern you for Edo State matter? Idris Abdulkarim, eh? You are no longer Idris Abdulkarim. You are hindrance. You are hindrance that make people not to happy in their community. You deserve to cast away from the town. You go stay bush. You are a big idiot. I hate you very well. You see how people are telling you now. Not only you dey smoke igbo, they say na igbo you dey smoke, na im dey worry you. Na im make you lose your sense. Na im make you fuck up. Na im make you no get swag again. You no see your life. You are roaming around in the street. You dey, and when I see for Ikeja that, they say, "Ah, this one be Idris Abdulkarim. He dey drink ogogoro for Shepe." You know where I dey talk now? For back of Japita Hotel now. You dey drink ogogoro. Me, I just laugh you. People dey say, "Ah, this one na Idris Abdulkarim." I say, "You see, oh," I say, "You see, you see this kind idiot." Then on the long run, you say, "Now you wan start from Benin." No wonder now. Edo State no be Lagos State. We don tell una, we don tell una. If una like, make una listen. If una like, make una no listen. So make una just know say una go regret. Una go regret this matter, because even though una manipulate the election, we the children of God know that wholeheartedly this election, God know that na God win, and we the masses, the majority masses that cast the vote, know say na God win. Maliki, leave Maliki matter. Maliki is supposed to see them, they no dey climb up, then they go down. Any person wey dey do bad for music is a spirit. Music is from God. God give us brain to compose music. God does not give us brain to compare music to destroy a good thing. God give us brain to compose music to add good thing to good thing. That is why you see, likewise me right now, as I'm standing before you. You see Fela, Fela no too rich. Fela was suffering because he was saying the truth. Fela no dey talk lie. We no dey play music say make dem pay us billions. We no dey play music say make dem give us anything. We dey play music for future when children go take remember us. You wey play better music when you run comot, now you come come. Wetin no concern you? Ah, shoot by mama fly. Who be you? You dey craze, Abdulkarim? You dey mad? No respect yourself. No see three of una. Una don shit for market. And if una shit for market, una go shade. Idris Abdulkarim, Maleke, Advice Sami Wamagbe. No see una life. See this boy wey dey call himself youngest landlord. Na me play for your marriage. You no remember say you still owe me money until today? You no gree give me. Youngest landlord, na me go play for your marriage. Hebrew were there. Did you pay me one? Did you pay me my banners? You tell me say make I dey go. I give you benefit of doubt. Up till now, did you give me money? Una go dey talk wetin na, una go dey talk useless thing wey go dey make we the righteous family go dey quarrel. Wey dey worry una? Make una pack well o. Make una pack well. If not una, I dey tell you, make una pack well. Make una pack well. You people are the highest lazy youth. No wonder, no be say person wey no dey work, no be Buhari say na lazy youth. You people are the laziest youth. Laziest youth wey Buhari describe. Because una no mean well for una sef, una no mean well for another person, una no want this country to grow. Una just want to get the small money to enrich una pocket. Idiot and useless jagbajastic musicians. You wey no know anything. Do you see Fela have ever take bribe one day and sing against people, person that is doing good? Who is you, by the way? Are you an artist? Do you know your work sef? You are a coward. A coward die many times before he realize his mistake. Idris Abdulkarim, I'm talking to you. I'm talking to you. Fuck you, man. You motherfucker. Who is you, by the way? Wey dey worry you? Edo State concern you. Na your papa land? Abeg, nyo na ewo na. Owera no. Na you get Edo State. Why you come dey interfere for wetin no concern you? You are a stupid man. I rest my case for you. So I want to discuss what I want to discuss with my people. My brothers and sisters, God bless all of you. I finish that idiot own. Let me cut this one so that we start from fresh, so that we know where we are going. This is talk your own problem time. Talk your own problem wey dey worry your community, so that we can tell the governor to solve am for us. That is our problem, not the governor that will come and bring tata and bring agbelu, sponsoring a tout, sponsoring a killer to come and kill everybody. Can you kill everybody at the same time? One must come out and say the truth, and truth shall set us free. Say the truth. If you talk true, you go die. If you no talk true, you go die. I take God beg you o. I take God beg all of una. All those hypocrites wey wan destroy this state, we no give una this state make una spoil. Edo State, we no give una. Any person wey wan spoil this state, God go give am blindness. God go give am backwardness. We no dey kill person because we are not a killer. But you be a sorrow till you die. Unborn children of you will be a sorrow, not your family, because you are the one that committed the crime. You will use your head to carry the problem wey you cause by yourself. Èmi náà wá yóò bọ ẹ o, ẹ lọ yẹn. Na wetin you take your hand do, na dey worry you now. See Hendrix, you dey mad, you dey craze, you dey mad, you are no correct, you dey craze. You come dey talk wetin, you come dey interfere for matter wey no concern you. Why you no go party yesterday? I for go. The dance wey dem no call me, if I break cup, I go pay. Edo State na your state. Basia wemana ye party ne no de. Tiga te yo bi ye me. Ikuna mana tioma. Agagbukwa hasa. Maleke na Edo State. Nuwamagbe na Edo State. They have right to talk good word. They have right to talk bad word. But if they talk bad word wey we no like, we go fuck them up. Because we need good word. We need good things in Edo State. We want Edo State to grow. We want Edo State to more than Lagos. Because Edo State is not Lagos. Lagos State is no man's land. Edo State is an empire. It's a republic. It's a government of its own. If they share Nigeria one day, Edo State have its own country. Lagos State have no country. We are the owner of Lagos State. Edo na im get Lagos State. They just stole it from us due to the greediness of our forefathers in the state. Na we be Lagos State. Na we get Ore. Na we get Ofosun. Go reach everywhere for Lagos State. Wey dey worry you? Three. Hello, good evening, my brother. Who am I speaking with? Hello. Good evening, my brother. God bless you. Who am I speaking with, sir? I dey watch you online now. That's why I dey call you. Okay, thank you, sir. Can you contribute about this useless Idris? Wetin we say for this matter, you know say this one wey dem say make dem support Obaseki. Eh? Yes. But if you check now, Obaseki never do any better thing for that Ishan. Obaseki don. If you dey Ishan, let me know. Let me tell you one word. Wetin Obaseki don do for Ishan, Oshiomhole never do am. May I tell you many things wey Obaseki don do? Do listen to me. If you are watching me anytime, if you are watching me anytime, if Obaseki Kalu, Sanweke, are you an Ishaman? I mean, Ishan for confirm Uromi. A native boy no good. Ma, okay, wait, wait. Now let me show you. Now, method amanya. Let me tell you what Obaseki don do for Uromi, for Ishan. Obaseki don tie almost 11 road in Uromi. First, Obaseki dey pay teachers. Yes, now, well, I don first post am now. That means you don follow me since now. I don go, I don waka the whole road when Obaseki don do. Say, so, do you know? Wait. Ora bakao, ora bakao. Ebu e ba dage. Wele we we uwa. Me ase su uwa rege. Uwa me mura lo ya, uwa me yi gana. Ebu ebe lo e ba se with that time. Mane uwa that time aba. Me tu ko pe five yo pase kamanya. Me atedi my work se kale wa no ibi o e side time. Selection. Make every, you know, say election, make everybody talk in mind. I know that you just talk, you know, if it be. Oya, but you are not saying the right thing to us. If you are saying the right thing to us, I want this one now, injury time. We cannot give all those hooligan people to be talking to us anyhow. Because why? Okay, wait. If you go to Ekpu Street now, for my community, oh, now they talk now, oh, Obaseki don tire. If you go to Akpasubi Street, Obaseki don tire. If you go to Okoje Road, Obaseki don tire. Where Adima come from? If you go to Orieriwo Street, Obaseki don tire. If you go Deeper Life Road, Obaseki don tire. Wetin you want make this man do? What did you expect Obaseki to did that you want to kill him for? Oshiomhole wey sideline us because of Chief Aneni, he no help Uromi, he no help our Esan North East. Then you are still clapping for him. Are you not a Lucifer? Are you not an idiot? Are you not a Obaba Kao? Urukali on the other o. If you die for truth, God Almighty in heaven, I know people say that, "Don't do this, they will kill you." If you wan kill me, you no go die. Can you live this life forever? Can you live this life forever? Yes or no? You wey the assassin, wey dem say make come blow me, make come take me away from this earth. Will you live this life forever? You wey dey do bad, will you live this? Okay, wait now. Chido Reni house now, dem dey sell am now. If Chido Reni was a good man, why go drive Osunbor comot, carry Oshiomhole come? Today now, Chido Reni now, they want to sell house for Abuja. They are selling his property because he's a bad man. Go and check Abiola. Abiola has no home. You don't hear Abacha name again. So all those kind thing now, person wey Ogbemudia name no go die. Osagbabo no be Ogbemudia. You hear say Ambrose Ali name die? There are great, great men, Murtala Muhammed, great, great men in this our community, this our country. Tafawa Balewa, Nnamdi Azikiwe, great, great men that have turned. See Abiola now. You dey hear Abiola name again? 'Cause Abiola stole Nigeria money, ITT, international thief. Repair your name. Forget about the capital you have. Money does not buy life. If I want to die today, if I'm ill, even though I have a billions, I'm treating myself, carry the best doctor everywhere in the whole world, I will still die. So death is inevitable. It can occur at any time. It can occur at any time. So we don't afraid of that kind death. I no commit robbery. I no commit arson. I no commit kidnapping. I'm just fighting for the people that is in the wilderness. That is why I'm the masses chairman, human rights activist that is fighting for the truth and let truth be prevail. That is what God sent me to do. Everybody, God created them to come to this earth to do anything he like. You no understand? It's Moses. You just leave your matter. Me, I no go even talk to you. I cannot block you because wetin I talk, I say I no dey block person. But if you are talking against the will, when we no like, we go chase you out. You no be God. Hello, good evening, my brother. Who am I speaking with? Hello? Good evening, my brother. Hello? Good evening. I'm hearing you. Good. Mr. Iman that is online. Yes, I'm online, sir. What's your name, sir? Online. Okay. Okay, thank you. Good evening, sir. God bless you. God bless you, my brother. I appreciate your work, sir. I appreciate your work. God will bless you. What is your name, sir? And where are you calling from? Nobody will assassinate you. Yes, nobody will kill you because you are saying the truth. Yes, nobody, because you are saying the truth, nobody will kill you. Thank you, sir. So just believe in yourself and believe in God. So, but this is Abukari, this is a lunatic man. You understand? So what he's saying is that people are advised by him. That's why he says nonsense. If this is not from Edo State, why would he say a nonsense? Say that kind of thing? He's interfering in a state that don't belong to him. Say rubbish. You understand? Because I believe they are sick. I'm hearing you, my brother. I'm hearing you. Low that thing wey you say dey watch me, low, I dey hear you. I dey hear you. Okay, okay. Proceed. I'm hearing you, brother. Okay. Well, I'm Jude. I'm Jude from Italy. I'm Jude. I'm an Edo boy. I'm from Italy. Oh, I'm from Italy. What year? So, all you say. Correct. So, because that, what did he say today is a big fool. I believe maybe they are buying English. That's why he's saying nonsense. Let him go and say that rubbish in, let him say that rubbish in Lagos, not in Edo State. You understand? Yes. He want to go and compose a thing for Obaseki that Obaseki didn't do anything. What's the problem? Eh? Yes, I'm hearing you. I'm hearing you, my brother. Don't mind them. Nobody go kill my brother. Nobody go kill you because I was aware when they even arrest you. You understand the point? So I was aware when they even arrest you. Upon all, you not give up. We are not afraid of death. Death is inevitable. So you want to kill me, you get two head. So like, no, so nobody will fit take your life. You understand? Nobody will fit take your life. You understand? Because you are saying the right thing, the right thing that you talk. You understand the point? So I hear one is about the college. I say, they don't believe the prophecy. You understand the point? So my brother, thank you as you dey defend. You understand the point? All of us are from Edo State. Why? Wetin Obaseki don do for Oshiomhole no do am. Oshiomhole no do am. Everybody dey pray for you. You understand? Everybody dey pray for you. Thank you, my brother. You hear me so? Oh, thank you. Now wetin I contribute. God will bless you. God bless you too. Okay, take care. Ciao, ciao. You no see am? Those are human beings wey dey like truth. It does not concern us. We like good things in this our life because good things is the best. Why we another intruder will come to Edo State to be interfering in our state? To be interfering in our state. It's Idris Abdul, that's Idris, I don't even know adjective to qualify that idiot to be telling us what we will do in our state. Is it not that a northern man? Boko Haram wey dey kill your people, why you no go take am sing? Fulani jihadists wey dey kill your people, why you no go take am sing? You dey come here come dey talk wetin no concern you. You are mad. You are stupid. Do you think we are afraid of you? Any person wey no God, this is injury time. If you are not good, I will be blocking you. Because as far as una no wan get sense, una no wan wise, una no wan know good thing, una wan destroy the state for our hand. Na una head una go take carry am. And we are telling you people the truth. As far una no mean well for this state, because this state is not for tout. We have said it all. A graduate go sit down for house, agbero go dey build capsule, e go dey boast. Then you now wey be say your mother and your father with your brother and sister, dem went to farm, went to market to raise you out from grass to grace. After you don finish school, na you come dey suffer. Mr. Man, don't call me, don't call me with this line. I has a number that I write there. If you want to call me, call me, call me with that number. I've write it. When I'm using this my phone take dey do live, no dey call me again. I don take God beg una kind numbers of time, because if you try am next time, I will tell you the day when dem born you, because you no be God. No man is God. I'm not afraid of anybody. I just give respect. At this injury time, I no respect God. God will send a calamity that will fall upon people that no mean well in this state. So no black in never have am. God wey dey heaven go quarrel with all of people. Any person wey wan call me, I have write number dey there. If you no fit call me for there, leave am. Anytime when I finish, you can call me with my WhatsApp. You no understand? But call me with my number. What did you want Obaseki to do? Before I no luje, no matter punish you because we were not sharing this money. We were not giving this money to tout. Is that the way? Is that the way? Na so we go dey dey. E don matter aye. That kind thing no good now. Una no dey reason. Una reason am na. Una reason am na. Una just dey beat the man for nothing sake. Oshomole wey call that Sarako abuse everybody, abuse the king, abuse the elders, abuse them Igbinedion, abuse everybody. Throw away mother, orphanage, mother wey be say widow. Wetin wan happen? Wetin wan happen wey never happen before? Wetin dey happen wey never happen before? The only thing una go do, una go kill all of us wey dey talk true. Make only una wey dey do bad dey the land. Whether the land go cover una. Una go dey kill una sef that time because the bad go want say make e get the bad reach ground. The other bad man go say na only you wan get the bad. Una go kill all of una sef join am too. So let us be saying the truth. Truth shall set us free. It's written in the Bible, in the Biblical. God in heaven is aware of all what we are doing in this earth. So, brother, my WhatsApp number, I don drop am. That my WhatsApp number now, they still dey inside this my this thing. So I never get money to buy another phone. You know that if I get money to buy, I may I not rich, but truth is my brother. Truth is my best friend. I'm not too much rich. I'm not a millionaire. I love truth. Truth is my good friend. Hello. Hello, this is Mazuka. God bless you, my brother. Respect, sir. Who am I speaking with, sir? Good evening. Good evening. Hello. Who am I speaking with, sir? Thank you, sir. Oh, okay, I'm speaking with Felix from Benin, from Benin City. Okay, domo, sir. Oyoba sọ̀rọ̀ yẹ. Yes, Baba. Yes, Baba. Oh, thank you for your video. You only see your live video. God will bless you. Thank you, sir. For your support. Amen. Jesus do you. God will protect you. Amen, sir. Amen, sir. No mind all those useless people wey dey talk nonsense, wey no know wetin life be. They want to destroy the state, sir. Things dey change now, don change for their head now, dem dey cry up and down. We are surprised. And God go punish them o. Thank you, sir. Thank you, sir. Hello? I say thank you, sir. No wahala, my brother. God bless you, sir. God bless you. Idris wey be fool, that come, that dey things. Idris no get house. A whole Idris no get one single building. He's talking anyhow. I say Idris no get house. Idris, upon music when he play, no get one building. Make Make I call you back. The line dey break. Make I call you back. Okay, okay, no problem, no problem. Correct, my brother. God bless you, people. Like this one, I will call this one. 0 8. Hello? Hello. I say Idris dey craze. You know the shame. You say Lagos na Benin. I dey bow for am o. Lagos na no man's land. Benin na empire. We are republic. If they share Nigeria, we supposed to be our government. Money we want to smoke. We want to smoke igbo. No man, I no know how to smoke igbo when you no go use it to do sense. Pẹ̀lẹ́. Thank you, my brother. God bless you. Eh? Yeah, okay, oh, take care. Good night. Eh? Nothing do you. No worry, I'm alive. God is with us. The day I die, don't cry. Amen, oh. The day when they want kill me, make they kill me. Make una no cry. God knows say na true I come talk for this my life. Nobody wey no go die. Person wey wan kill you, he go still die one day. To say no go die, na everybody make shakara. You wey wan come kill person for person, the person wey you kill person for, he no go trust you again. He go find another person make come kill you, because if you kill person for person, one day person go still pay that person make come kill you. So he go pay another person make come kill you. The day you share a blood, you have already committed an havoc. God in heaven will not be very happy in Jesus' name. They not get sense. God does not like blood. God give us animal to eat, not human being. So if I talk truth, you want to kill me, now you know. Take care.